Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Dawa gorédde Bangladecor maze nationality faiyé hísabe Bangali kualadde. Ín to hono hás Bangali no. Ar Rohingya ín to hono no. Te itarar ekkán hórkot beci deri óite dekí aiyédde ki zanoni? Eçé biçainni ki hossá uwa? Rohingya inore hoóde furusot dile Filistinor maze zendilla Israile kobza gorí félaiye, añárar Bangladecot hoóde itara hái félaibo. Biçain gine hoóde itarar hotá fúno. Naki añí Bangla hom buzí de hoi no fari. Yián ecóttu microphone loi hotá hoódde yián, hortal gorédde Rohingya refugee r hélaf. Toi microphone loi hotá hoódde ibá tokriban Ukiyar de asé, dhoóñr uggwá zimmadar uggwá dahá, fulic uggwá tiya dahá zar. Ibá hoódde tuáñrar demand añí fura goijjúm, Rohingyare neil de goijjó noijjúm. Eén hoódde itar kule hale hotá óilde yián. Tóile ebbar sual aiyédde mor bái eén. Ei Bangladecor border or hañsar manúic iín, iín to hono asóli Bangali yó no, ar Rohingya yó to no itara. Itara zetún fán oboido bebsa gorí fare, drug bebsa ókkol gorí fare, zetún fán gom tákibo. Tóile drug bebsa gora tarar golti ham, golot, dui nombor ham gora hín bon ói gele mottor, ei nila nila hodún ham cúru gore itara Rohingyar hélaf. Iín Mog bakir hélaf honodin abas no tulibo, no tulibo, no tulibo kiyólla zanoni? Itarattú demak homaj yián nai, tara hínor fisá nai. Mog bagi ókkole ehón abas tuille de fura Sitangore hái félaibolla. Yián Mogor dec, yián hoódde Mog bagi ókkole aam fam online or maze zaiyóre. Tóile itarattú híyan hotá híyanore no juab don accíl de. Itara híkka kéyal no di, Mogor Mog bagi ókkole hotá hoiyé híyanor juab no di. Aijja Rohingya hodún miskin refugee ókkole itarar fisá kéla laiggé. Bái, yián iín itarar matár maze ki gugule de naki itara de asé Bangladece itarar ekkena gorí furusot diyar de asé, Rohingyar de asé fit bad de, iín de asól hono Bangali yó no. Iín te Rohingya yó no ehón, hotá buzón né? Te hotá hoitám saidde mor bái eén. Itarar matár maze gugule de no né. Ei zonne Moge ki gorér, ki gorí aiyér, itara ki hoór? Tuáñrattú refugee Rohingya miskin ókkolor, mozulum ókkolor fisá no fori, Mog bagi ókkolor na fisá foron accíl, ziínor tuáñra sáñt dór. Tuáñra itarar loi besa kina, mani bebsa gorór. Híinor maze ekkena gorí rukawot foille mottor de asé, tuáñra Rohingyar hélaf abas tuliba. Buzón né? Ekkán hotá tuáñrar demakot no aiyér. No hoibálla sailé né, añáttu hámaha hoó foré, ki zanoni? Ei addainna Bangali iínottú yá ekkán hotá demakot no aiyér de, adá Bangali, adá Rohingya iínottú yá. Rohingya koume zodi Mog bagir sáñt dile, buzón né, 24 gónta no laibo, Feni doijja foijjonto hái félaibolla, Mogor dec banaibólla. Buzón né, arekbar hoóir. Ó addainna Bangali ókkol Bangladecor Arkanor border loi asé de Bangali ókkol. Tuáñra ekkán hotá tuáñrar demak homaj no aiyér de. Rohingyaye zodi Mogor sáñt dile mottor, Mog bagi sáñt dile mottor, Feni doijja dara háibolla buliyóre, Mogor dec banaibólla buliyóre, 24 gónta no laibo. Ek dinor bútore hái ói zaibói. Yián Mogor dec boni zaibói. Hotá buijjó né? Yián demak tuáñrattú nai. Rohingyaye hín bekkín buzí fariyóre duk faiyóle, buijjó né? Tuáñrar Bangladecor uddá hefazot goríbolla e Rohingya koume dil raké de ham gorí zate, hotá buijjó? Tuáñra enno buijjó, bana Rohingya basibólla goródde no, tuáñrar Bangladecor uddá basaibólla Rohingya ham gorí zadde. Rohingya miskin óile hín Rohingya demakot asé. Buijjó né? Tuáñra ze Mog bagir de asé, bebsa de asé, ekkena gorí rukawot foille mottor de asé, Rohingyar hélaf abas tuliba. Mog bagire de asé, motor sodor goríba. Hé Mog bagiye tuáñrare ki goittó sar? Tará ham fam kúli hoódde no, ulama ze tuáñra hín báfa sinta no goró. Hín báfa sinta no goró. Ó addainna Bangali ókkol. Buijjó né? Añár hotá gán hás gorí Siteng, addainna Bangali iínor honó uggwá murubbire fúnai diyó. Tuáñrar demakot ekkán no aiyér. Rohingyaye zodi Mog bagir sáñt dile, 24 gónta no laibo Bangladec hái félaibolla. Feni foijjonto, Fenir fulló báñgi dile mottor hótom. Fulló mariyóre báñgi dile mottor, eçe ekkán uggwá fiñára uddá farai no faribo tuáñra ar eçe. India yó sáñt dibo itarar fúañti. Buijjó né? Mog bagir fúañti. Ehóno sáñt Indiar Mog bagi fúañti fully full sáñt, buijjó? Rohingya sáñt no dedde, ítara Mog bagi aijjó kessú gorí no faredde. Rohingya zodi Mog bagire sáñt dedde óile, Buijjó né? Arkan to one two maze háiya. Tuáñrar ei Bangladecór feni dóijja foijjonto. Buijjó né? One two r bútore háiya ói zaibói, Mogor dec boni zaibói. Yián tuáñrar demakot no aiyér. Tuáñrar demakot no aiyér. Ó gu, tuáñra ki gu hoó de náki bát hái dhoóñr óiye de náki gu hái dhoóñr óiye de? Asól maze tuáñra gu hái dhoóñr óiye de. Tuáñrar addada faddada uddúa. Addada faddada uddúa tuáñrar gu hái dhoóñr, tuáñra háram hái dhoóñr óiye de. Ei border or hañsar Bangali, addainna Bangali iín. Hotá buijjó? Tuáñra gu hái dhoóñr óiye de, tuáñrar demakot iín no aibó. Moge ki abas tuille, Mog báiye ki abas tuille, tuáñra ki gorór? Tuáñrattu Rohingyar fisá fora, fisá foribar bojai tuáñrattu Mog báigire na fisá fora no accíl de. Tuáñrar bebsa, tuáñrar oboido bebsa iínor maze rukawot óile mottor hénde Rohingyar hélaf, Rohingya refugee r hélaf, miskin ókkolor hélaf abas tuliba. Tuáñrar abas ibár zoriya, buijjó né? Hoddúr hóraf ói aiyé, tuáñra no buzó, tuáñrar demakot iín no aiyér, tuáñrar demakot aibó hottú? Tuáñrar baddada háram hái hái dhoóñr óiye de manúic. Tuáñrare diyé de, zom diyé de koum tuáñra. Buijjó né? Tuáñra Bangali no. Añára special Bangali asé, ítarar hoóidde no. Special zará Bangali asé, iín ítarattú buzar somot asé, ítara elómdar, ítara buzor manúic. Iín ítara buzé. Buijjó né? Tuáñra addainna Bangali ziín asó, no Rohingya, no Bangali. Tuáñra ziín hórkot gorór, iín Bangladec ola sóiyi ónne, yián ekkána gorí báfi saiyó na. Adda hoto Moge ki abas tulé yián kiyal gorí saiyó. Añárar motto hoi, Rohingya ókkole zodi Mog bagi sáñt de dóile, feni foijjonto Bangladec yián háite 24 gónta no laibo hoidde, kosom hái, ebbar kosom hái hoile yiánor kaffara no foribó, yián añí hoi fari de hoidde. Buijjó né? Rohingya zodi Mog bagi sáñt dile, feni dóijja foijjonto hái felaite, Mogor dec banaite 24 gónta no laibo, ek dinor bútore hái zaibói. Feni dóijjar fulla báñgi dile mottor kissá hótom. Buijjó né? Yián kiyal no aiyér, tuáñrar demakot hotá yián no aiyér, ó gu háiya addainna Bangali ókkol. Ekkána demakore lari sari saiyó na. Tuáñrar matár uore ki gorér, tuáñra ki gorór? Buijjó? Demakot iín no aiyé. Insán óile komse kom báfon accíl to. Tuáñra de tana sirif namor musolman. Islam dormo mani hoó de, Islame ki hoór, dormo Islame ki hoór? Kintu tuáñrar demakot nái. Za táibo hoto tuáñra háram kur ókkol. Tuáñra oboido bebsa goitte goitte tuáñrar addada faddada tuáñra foijjonto bekkún háram, théng óite matá foijjonto. Mani, nojuwan ókkol adde iskuilla fuain ókkolor ibá fañs mottor boiçók bóle elaka, buijjó né? Tóile ibár maze ekkán zamba goijjé de héçe. Hoito saádde Rohingya ókkolore hoóde thane thainsa, zendilla mani Rohingyare thane thainsa, lumiu en hoiyóre ekkán cokól. Añáráttu aros gorónor maze añárálla bóli beci ekkán muckil óigiyoi goi, en hoiyóre lekí de. Buijjó né? Báinde buzóman abbar hoór, Arkanor iskuilla fuain adde lunge mani nojuwan ókkol. Ítarar uggúa fañs mottor uggúa ekkán camba goijjé de héçe. Dehóde nisottú huçúm maze neriya. Ekkán camba goijjé de héçe. Rohingya hoóde íbare de asé, thane thainsa lumiur cokól loiyóre de asé, añáráttu, e boiçók iyór maze aros goitté hoóde añáráttu, beci hoile beci, añárálla bóli ekka ekke, ar sengza mani báfa sinta gora foré de endilla hotá, hotá en hoóde. Buijjó né? Tóile de Allamma no leke, yiánor de asé detail aró bout táit fare. Te zeddúr uiththé, eddúror mani onoráre buzái di dibá, buijjó né? Te muúmikká, incállah, biiznillah, Rohingyar mutallek, Moge ók, Bormaye ók, ki hoó, mani ki hóbor ókkol, ki mani bála bura zodi uçí aiyé dóile, Allar modot loi onoráre zeddúr fari buzái dibálla kucíc goijjúm. Aró eçé media báiyain ó asé, ítara yó kucíc gorí onoráre buzáibolla kucíc goríbo. Incállah, biiznillah báiyain, añára onorá bekkúne mili zuliyóre, añáráttu fura Rohingya koumottú Arkanor zominor hók lage de añáráttu. Baki munafek óite, háen óite, fitnabaz óite, ítara zendilla goríbo gorók goi, añára ítarar uzu hín juwab no dim, no fúinno. Mone hoile tará galali gorók goi, ítarattú de hín feca. Zendilla añára ikká no táiyum. Fura Rohingya koumore hoóidde, zaráttu Arkanor zominor hók lager. Arkanor zominor maze oinno koume zendilla de asé, azadir zindigi gorér, héndilla zindigi Rohingya koume goríbolla zará acá ummari rakó mor báiyain. Añí ítarare hoóidde. Ze zendilla hoibó hoók goi, ze zendilla goríbo gorók goi. Añára onorá Arkanor zominor maze añárar hók añára zetodin no fai, etodin fán añára hókor jomaator moti let ói gorí añáráttu ziyán gorá foré, yián añára gorí diyum, illa añárar hókolla buli óre. Añárar honíkkare kessú gorí fela no. Añárar hókolla buli óre zodi añárar muúntu zodi añár bái, onor bái, rukawot goijjé dile, añára íbar uddá hótom gorí felaiyum. Lekin añára Rohingya koumottú Rohingyar hók, Arkanor zominor hók fa foribo. Héçe zodi debal, muúntu zodi fahár foijjé óileyo, fahár ibá añárattú Allar modole sáf gorí fela foribo. Yián óiye de añáralla buli, mani hákikot. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore ettefake unity ói Arkanor zominor azadire hásil goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.